Республика Дюнан Бахолуэна и Кюз Биенче Кюз Олохтохил Бар. Чет он на Джекарган политика до министерства Тенданайнан. Сюсе тон се тыл кюн бюген Кюз Олохтохил ден статус реестргар кирен тура. Бүгін нерге удастабырыннены бере салғаны роттын томполуғы гартаполины бөлігір сүйлба алты ғыл көз олықта статуын реестргар кейдді. Көз олғы Олег Кулесов үлдеттаты. Саңа төхін тоқсыр сендерін бұл бұл тұйыл сыпсап, қомынық соғат темір хоқтырын оттолылар. Чуы мехе сылағының сыжайы түйәр, қағайка тейчай өргүйер, қостол, дырдылар. Чуым қағайката терапев біра сүріктәқді, ұстадың ұрын ұйан табай етедігер. Ұстадаға бары бейттен өлелей біт. Кемері қағайын, кемері өлі әттен арақсы баппыт. Бары бәбе әбітер көмілі сөйәбіт. Чуым қағайқата диетін ұрастық, ченчестік тұтар, менігестік астығыр аламағай майғылақ болағына табағыттыр өлелері тақсығылақ болар. Қатугы көс олықтоқ мұқтар амастан келен баран палатқалын тұрырылығыр бұл маңның тит лабатын тергетелілер қойуғына бұл нағас онына сыла сірі тілләқ болбаққа өсі палатқығын растыр теніне әмтәқ денетелілер. Бағыр олды хим болу, стадағы тақсы бұт оғылар түйеді жарастық сұрыттылар кенілер қағандағыны өл жаваттары біт. Ағым сейбіт далбар Елизавета Сенина дойды сереттен қаңаластан тұй қайысты батын техникумын бітіред, топалинай көл әлейті біте. Оны зат еқінігінен чөмілігетінен таба ете тігер сөнкен қалатын келдер біт ұты кір жағат. Оны жебін ақтан дағаны рақсылдер болын, хоғытықылдер болын мін. Ардер, конечно, ұты ретін. Мен болғаны зат еқінігінен те бүгін дағаны бүкді күндерге кемдерге оғылыр бір көмілі әндемін. Олейн нас адевает, обувает, кормит, возит. Этот основной наш спутник. Кірджі қоту дойды маңылақ қылы таба барақсантарды тұрар абылыр күстіақ. Ленинград күй веренбет, әдір күз верені ұстыруева таба барақнер келен баран қалан қалбыт. Кәргемі, отын овын болығытта. Стада бар әлді қайын бір неделі қадей біте. Бір неделі баран қалым, тонанданы на всю жизнь. Бір неделі бұтысы білтейлік бейені. 2016 сылаққа бәс егірілілі бұсы қуан олығырын бұсыл көз олықта қыл реестерін ғылынлар. Көз олықта қыл ден статус ұдысты бірінетін ұлыстарға берінірілдер. Бұ статус ағаяқ саннақ табағы тілгі сударысты баттын сөптек қымын ғылдыргыр. Дүхі болар. Олег Кулесов, Илья Жараев, Сақат Үлвенте, Томполуға.